ini. Lohor. Datang kemari emang abang kagak kira ini ada acara. Bang, sebelumnya saya mewakili Kanjeng Bang Andri dan keluarga, mohon maaf bila kedatangannya kurang berkenan di hati. Sebelum saya mengucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kan enak didengarnya kalau begitu datang-datang salam ya. Iya. Lu datang-datang dumrang dumreng dumrang dumreng lu kata tepeng monyet. Lah kagak, Bang, kita nyiriin nih calon besan udah sampai, biar tuan rumah siap-siap nyambut. Oh begitu. Begini, Eh bang, beli beras ketan di Kebayoran. Beras ketan enaknya dibikin tape. Eh, ada apa rame-rame di depan? Nih Bang, rombongan calon besan baru nyampe. Oh, ini rombongan besan. Besan mah Bang Andri dan keluarga. Kirain apa ondel-ondel. Bukan main. Oke, lo kalau emang begitu beli beras ketan di Kebayoran. Beras ketan enaknya dibikin tape. Kalau enak itu rombongan besan baru nyampe. Nih Bang, saya mau bukain pintu nih Bang, biar pada masuk, Bang. Bukain pintu sebelum pada masuk. Bukan Bang, lah kita mah ada udah nyampe, datang assalamualaikum, lah tinggal masuk aja masih dihalang-halangin. Gua ini datang yang belum suruh masuk lu. Lah, udah sama bicara kita belum masuk mah, Bang. Jadi bagaimana? Bang makan dia berkali jangan ditelan mah biji-bijinya. Iya. Kalau emang itu niat rombongan besan yang datang kemari. Ada yang pingsan. Ah, ada apa ya? Kenapa? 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 Ya Allah. Kenapa? Ah, berarti kambingnya laki mah. Neng, Neng yang di belakang kami, Neng. Jadi belakang kami, duduk aja. Lah kayak kami mah di Bogor, dia dulu tuh tau banget dia cakep. Jadi bagaimana kita boleh masuk? Lalu dengerin tadi. Kenapa? Hari jangan ditelan sama biji-bijinya. Hah, terus? Emang itu niat rombongan besan yang datang kemari, gue pengen tahu apa maksud dari tujuan. Kalau jadi belum tahu ini. Gue belum tahu. Nah, Bang Andri, ini bagaimana urusan katanya belum tahu. Belum tahu belum? Kali di sini mau ngasih mangga. Sengaja. Sengaja apa? Surprise, gitu. Surprise banget. Oh, jadi apa mau tahu nih, Bang? Nah, Bang Andri cuma pesan, Bang, ya. Ada siang, ada malam, ada bulan, pastinya ada matahari. Maksudnya? Lah kalau bukan lantaran yang Sarima yang caem, kalau bakalan Bang Andri dan rombongan datang kemari. Apa-apa gue denger. Neng Saripah. Jangan sembarang. Astagfirullahaladzim. Wing, wing, wing. Hati-hati kalau ngomong ya. Lah apa, Bang? Hati-hati kalau ngomong. Lah kan saya udah jelas Neng Saripah. Eh, lu jangan sebut Neng Saripah. Kenapa? Neng Saripah di sini ada tiga. Ada tiga. Siapa aja? Tukang mie ayam, Saripah. Pos Saripah. Terus? Sayuran depan Pos Saripah. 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 Terus? Sama yang lagi diungkap babanya. Saripah juga. Nah, Bang Andri, lah banyak amat namanya Saripah yang mana ini? Dia sampai keder. Hah? Hah? Tunjuk, tunjuk diri yang kelihatan. Eh, Itu yang duduk di tengah. Yang kerudung putih pegang payung. Eh, rambut aja. Tolong, yang lagi duduk, yang pegang mulut. Eh, tanya juragan lu siapa yang babanya. Nah, tuh kan, kita kena kerjain lagi. Bang lah, biar kelihatan. Nah, siapa nama bapaknya? Bin Samari. Bin Samari. Siapa yang namanya? Binti Samari. Nyanya siapa? Nah, lo kakak pulang. Lalu, tenang. Nah, aku siapa? Ini yang diapalin sama anaknya doang. Ya Allah. Bapak emaknya kagak diapalin. Wah, nggak ada yang dibayar. Gua pulang pulang. Hei, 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 gua tahu nama emaknya ntar buat gua ya, bin lu ya. Tuh, jangan. Eh, apa ini? Hah? Ini apa sih? Maaf ini aja mah ngeket mah. Pokoknya dalam hati mah inget. Karena dia udah begini aja nih. Tuh, Bang. Siapa? Tadi itu. Tuh kan, ah, jangan jangan abang gue yang udah bingung ini. Hah? Apa? Ayo nanya. Oh, weh dikurangin nilainya, lu nyontek. Kurangin. Eh, eh, bagi gua gocap. Bagi gua gocap gua kasih tahu. Oh, Vincent Bang Samari. Eh, nama emaknya PA. Tuh, Gua bayar. Setan lu. Gua ingu. Nama emaknya. Tuh, Suro. Apaan suruh Bu Suro. Tuh Ibu Suro. Gua tahu, sirup. Lu kira aja. Macam-macam. Aku, Emang siapa? Ibu Suro. Oh, sirup. Ih. Ibu Suro, Bang. Ya, Tadi anak juragan gua yang maksud. benar berarti yang ini, Bang. Eh, bilangin juragan lu kagak salah bang beli lemari. Eh, tapi saya rusak daun kuncinya. Nah, lu. Kagak salah bang yang datang kemarin dengan cewek yang punya. Ada yang punya. Gua yang punya. Oh, Ih, Eh, apa kecil lu? lu bilang kenapa Bang Ali? Ya. Berapa banyak surat yang udah gua kasih? Surat cinta. Surat tagihan listrik. Ah. Gua ngantri. Beneran ini udah punya belum? Udah punya beneran? Udah punya? Udah punya belum? Enggak, ntar, duduk. Ya Allah. Ini pengantin baru bangun tidur, langsung aja kali ya. Udah kopi belum? Udah kopi belum? Udah? Ya Allah. Tenang aja, Bang, ya. Bang. Kasih aja. Bang, pokoknya Bang, juragan ini aja, Bang, ya. Kerucuk kuburan Cina, kuburan musim Bang Andri yang ngajiin. Maksudnya? Biar kata Bos Salim yang punya nih, Bang Andri juga Bang Andri yang ngajiin jadi. Oh, no. Yes. I coming, yes. Yes. Apaan yang kambing? Lu kambing? Saya datang. Oh, lu kambing. Kurban hari bakal dijadiin. Ini hari lu mau gerak. Berkeras, Bang. Oh, mau gerak dulu ya? Nah, udah itu kan siang. Gua Lu ngapa sih, Rip? Ya Allah, anak orang. Gue ditendang sama anak kecil. Biji mana? Ini hari gua perintahin juga di sini lu angkat kaki di sini. Eh? Angkat kaki. No. Bang Andri, sekali lagi saya mau berdiri aja. Sekali lagi. Diri, Bang. Kerjaan juragan lah. Biarin, Rip. Suruh angkat kaki, Bang. Angkat kaki, kita disuruh angkat kaki. Bukannya begitu. Ya Allah. Lah tadi lu nyuruhnya apa sih, Bang Andi? Lu merah langsung pergi. Tadi lu nggak bilang merah. Nah, Lu mau bayarin di penampang. tuh. Sekarang lu bayarin. Lu minta bayar di sini, lu dibayar belum? Belum. Lagi lu ngapain? Lu jangan mikir kenceng banget. Juragan kita puyeng, dikata belum. Pikirin. Lagi dipikirin. Oh begitu. Eh, jadi bergerak nih hari. Berkeras. Eh, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Iya. Ini malam itu kayak gini lu masuk sebelum kuning sarapan. Oh jadi ada dasarnya yang mau masuk. Asia baru gitu loh. Oh begitu. Bang, karena ada jeruk jantung sama kecapnya. Kalau emang abang punya saya sebutin apa syaratnya? Lu mau tahu apa syaratnya? Mau tahu, Bang? Benar. Anak monyet yang di atas bangku. Iya. Eh, beranak di tengah. Lu korbannya udah jelek banget nih. Monyet mulu kalau main. Ya Allah. Orang cakepan dikit, Bang. Orang di mana-mana kayak kodok kayak kali-kali. Oh, monyet lagi, monyet lagi. Ini kan dia nih. Anak monyet dia di atas bangku, eh beranaknya di tanggal 1. Iya. Kalau pakai balik dulu bro. Nih. Alhamdulillah wa syukurillah kalau bisa yang 100 lah. Amin. Oh, jadi ada palang-palang pintu, Bang. Ada dong. Nah, coba tongolin. Hitam. Nah, ente. Oh. Palanya banyak. Pajak. Bayar. Oh. Ente. Wah, gua udah transfer doang tadi. Weh, kalau dia main nyemplung. Kalau kagak bayar banyak anjing, tapi mah kita. Cuma tiba Kan masuknya ke gua. Ya iya, mana gua? Pintu belakang. Bang! Hei! Hei! Tayo! Hei! Kamu! Kamu! Diriku! Dirinya Siapa lagi? tergila-gila olehnya. Ayo! Ini lagi bunting di kami. Kelakuan lu. Diem-diem dulu, gua mau tawa dulu. Hah? Hah? Bang! Dalam kampung pasar macan, kelebihan pasarnya kekurangan. Kan gua mau pantun ditawain mulu, ya. Lo kayak tapi monyet. Gede banget nih. Kan tabungannya gede banget. Weh, Yang muka lu, Rip. Ah, lu ngapa? Lu ngapa? Kakak, dibilang begini, itu orang pereok ya. Yang gua ulangin, setiap kampung pasar macan, kelebihan pasarnya kekurangan. Ya. Sedikit gua buka mainan, gerakin tangan, mau gimana jadinya? Cukup! Ya. Eh, jangan banyak-banyak. Ngapa? Sedikit banyak bayaran gua jigo. Ya. Bin, lu banyakan dikit biar 75. Ada lu kayak gua? Banyak. Lu hitam amat, Bin. Sama. Hidung lu gede. Lu gede lagi hidungnya lu. Oh jadi kalau masuk kampung ini kudu bisa silat. Enggak joget gua. Hah? Gua parboy. Aku sangat bersemangat. Ayo. Kudu bisa silat PA. Oh, kudu bisa. Lah iya. Bang Bintang di atas awan dihitungin beribu satu berapa banyak abang punya jagoan nih cetek-ceteknya Bang Andri yang ngadepin kartu beratu. Motor dong, Bang. Wah, manja banget lu. Gua bilangin jangan motor-motor yang udah-udah meleduk. Ah. Cukup. Gua 3 tindakan, lu setindakan doang. Jadah lu. Yang buka gua. Win, lu bayarannya berapa? Gocap, gua 25, banyakan gua setan. 25 dipotong 25. Sama. Impas. Weh, lu bagaimana ceritanya lu? Lu tanya oleh. Lu lempar-lemparan. Ya Allah. Gocap-gocap habis. Buset. Ada lu kayak gua. Lah ada. Mana? Atuh. Ya begini aja. Cari orang kaya. Jambrang. Sayang. Ayo lu. Ayo, ayo. Gue yang berantem setan. Lu yang gue yang ngambilin. Tar dulu, tar dulu. Jangan ambilin dong. Kalau Halo. Halo. Ulu tadi, tanu natin. Halo. Tanu natin. aku yang berantem ha? Apa drama? Shit, man. Lu lagi mau ngapain? Apa lu? Lu mau ngapain? Hitung duit. Setan. Gue tahu lu ngitung duit. Tujuan lu kemarin mau ngapain? Nganterin juragan gua duduk di belakang. Apaan sih lu? Ah, Nganterin juragan lu pelaminan. Berantem lu ribut, setan. Pelaminan nih, gue rubuhin. Oh, pelaminan lu rubuhin? Iya. Gua pindahin ke ubin. Ubinya gue bobok. Gua masukin kamar. Gue ikut. Gue yang mau ikut. Enggak, lu Bang ikut mau kamera. Udah sih dulu biar konsen, biar konsen. Ini gua tambahin lagi stop. Lu kayak kenek P16. Tahu gak? Yang kayak jalannya keol-keol. Abang leduk, abang leduk. 2.000 gocapan mana? Gua nyari itu tadi. Ini ada nih, luntur. Bang, Iya, Bang lu. Gua tahu, gua tahu. Gua tahu mau nunjuk yang mana. Lu mau nunjuk yang mana kan? Lu mau nunjuk yang mana kan? Mau nunjuk mana? Yang mana dong? Nggak level gua. Ayo coba lu terusin. Lu terusin ayo. Bini lu lagi bunting. Ayo coba. Ya setan lu jangan buka kartu lah. Anakku udah dua. Ayo nyari lagi setan. Lu terusin. Nggak jadi, Ayo terusin. nggak jadi. Gak jadi. Itu yang lain. Oh jadi dume-dume. Mak gua nonton belakang. Mana mau? Belakang. Lah ini orang RT 8 kan? Hah? RT 8. Bedanya sama RW 7 di mana? Dia satu RT. Satu tangga. Iya. Sama aja. Lah iya satu orang satu grup sama gua. Lah kan gua bilang. Grup WA. Udah, bang. Lu pada curhat grup WA keluarga disebut. Hah? Lah, udah amat. Ini hari gua nggak mau berkeras. Gua mau ngadu otak. Oh lu mau ngadu kepinteran? Lah, ngadu kepinteran. Gini-gini juragan gua dulu kuliahin gue. Iya, di mana? UI. Lah, lu nyolong gua duluan. Curang. Kan gua mikir lagi. Oh, Universitas Indonesia. Indomaret. Setan tuh kerjaan gue PA, gua masuk siang nih. Lah lu masuk siang kapan kemari? Absen dulu. Lu berani? Lu berani pulang? Oh. Lu berani pulang? Biar gua ngadep sendiri. Gede ya bayaran Udin. Gua pulang gede ya. Lu aja main sendiri, gua pulang dah. Gida. Gua gini-gini juga kuliah. Di mana? Di Untar. Universitas Tarumanegara. Ora. Wes. Entar, untar, untar kuliah, untar, untar kagak. Sana otak lu bebel. Lah orang otak gue setengah, kali pembagian otak gue nggak datang. Ayo, lu mau ngapain? Bangga, otak setengah bangga. Lah, gue doang yang punya otak setengah. Iya. Ayo, Dia otaknya setengah bibirnya lebih. ngapa lu? Wah, Seri dong. Hah? Seri dong. Tenang lo belakang lu. Gue punya tebak-tebakan. Ya, PA sih lu. Naik apa? Lu berantem, gue lagi pengen tebak-tebakan. Gak boleh berantem. Lu bocah main tebak-tebakan. Lah, bang, dilihat kencang dipegang kendor. Buset apaan tuh? Kabel listrik, kabel listrik. Ora, Bendera, salah. bendera, bendera. Salah. Apa ya? Apaan lu? Nenek pakai legging. Setan, jangan jawab. PA. Lembang banget jawabannya. Jadi kagak lucu. Lah gua kira salah. Kalau begitu. Kalau kamu bohongan, Bro. Lah iya tangan. Kasih tauin. Apa? Yang namanya main barang pintu kenapa bohongan? Gimana? Tangan. Tangan. Iya. Gitu. Emangnya gimana? Nih. Nah, begitu. Nggak boleh contohin tuh. Sakit kagak? Nggak, yaudah. Sakit. Yang kiri belum? Nih gua kasih. Lah pipi gua bengap. Tadi bini lu WA gua. Bang, laki gua gampang aja pulang-pulang gemuk. Setan, gemuk digamparin, bengkak setan. Kasih makanan sama bini lu. PA nih orang nih. Gua baru kali ini digamparin mulu. Artis siapa yang paling kuat? Oh, artis yang paling kuat. Ayo lo. Ayo ding ding. Ayo lu mau ngapain? Ini dikuatin di mana? Ke sana kemari membawa Alfamart. Ayo. Jelek apa amat lu. Ayo lu. Mentang-mentang obat aku bawa. Mau ngapain lu? Ah, goblok. Satu sama kan? Ayo. Satu sama dari mana? Lah, lu satu gue satu. Hah? Apa lu? Emang gue satu, kalau dua ada tiga. Gue nggak mau lawan lu. Pinggir! Aduh, gue yang lawan. Lu demen banget kalau ketolokan lu. Gue yang lawan. Minggir. Monyet. Minggir lu. Gue yang lawan. Oh, minggir. Minggir, gue yang lawan. Minggir turun. Bro, lawan bro, anak kecil bro. Sakit lu. Ada jerawatnya lagi sakit. Jerawat kanan bro, kan ditabokin. Setan. Apa lu lagi? PA, pulang. Lu ngapain? Pulang lu. Lu kagak tahu siapa gua? Enggak. Eh, lu kenalin nama gua Manohara. Iya. Eh, baju merah, celana merah. Lu jangan di sini jangan bikin gua marah-marah. Ah, lantaran kita emak-emak pada marah-marah. Iya. Nenek-nenek pada marah-marah, kakek-kakek pada marah-marah, semuanya marah-marah. Eh, tak dulu nih. Ini hari job dibayar berapa? 3 juta. 3 juta dari mana? Orang gua tuker kambing kagak mau. Apa lu? Enggak, gua ada cewek nih kambing. Mana? Ada di rumah. Turunin depan. Ah, Eh bang, pohon krukut pohon buni. Disiramnya pakai aqua. Eh, tadinya gue takut jadi berani. Di sini ada calon bini gua. Mana? Tunjuk dah, gua mau tahu. Ayo. Yang mana ada tunjuk? Ayo. Ada mata-matanya. Kagak. gua kasih tahu yang mana ayo. Ayo. Bro, gua mau tahu. Ini pikiran kita semua sama kagak? Sama udah, bohongan. Bener, sumpah bohongan. Orang, eh bang, jangan dimasukin ke YouTube. Hapus yang tadi. Tapi bini gua nonton PA. Buset, setiap nempel pintu gua berantem sama bini gua. Makan bro, kayak gua belum kawin. Amin. Apa lu? Apa lu? Berantem aja bro, udah. Udah. Oh, ayo. Dia jadi berantem karena nggak punya pantun. Ya, eh, tong ale ada anak kecil tong tong caca. Apaan sih? Eh, topi biru udah gede. Apa sih? Dia kayak tangan beca. Mar, gua katanya gua kalau nggak sekolah ngaji. Bang, Kagak bego-bego banget. Sakit. Eh bang, gua tutup bang. Eh duduk sama rata, berdiri sama tinggi. Eh ini hari kita gak usah banyak cerita, mending kita buktiin siapa yang bakal mati. Ah. Apa sih lu? Matiin, matiin. Matiin aja kata bininya mah beli beras. Pegang aja lagi. No bang eh. eh, nggak boleh gitu. Udah. Bat. Hei. Koko, nih, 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 nih. Tuh, nih. Nih, ya. Ya, sama-samanya ya. Lu yang pada main tepuk tanganan. Apa sih? Ayo siapa? Eh nih, PAY. Lu apa main tepuk tangan, tolol. Lo cepat, lo cepat, lo. Bukan, tadi gua dulu aja, Rip. Tapi juga bilangnya cepat. Gua kata jangan turun. Nih, bikin aku orang ketong ya. Maaf, pinggir-pinggir deh, pinggir dulu deh. Agak golok deh ya. Bat. Lu kenapa? Dulu. Ih, lu berantem. No, dia ngidut sama kantong. 2.000 dicisain loh. Bat. Bro, orang mah jatuhnya begini, bro, langsung sini. Kurang mantep bro, ulang. Ada lagi. Hah? Lah ini mah baru anaknya, kurang ada babanya. Tenang aja babanya. Oh, satu. Tuh babanya tuh. Tuh. Makanya jangan main palang pintu, nyolong ayam aja. Jangan main palang pintu, Bar. Nyolong ayam aja. Geger otak gue. Hei, sini lu. Sini enggak sini. Oh, situ di rumah. Baris, baris. Tuh baris, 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 ayo, baris sini baris, ayo, ayo, oh baris, oh nggak ada apa, Eh, baris. Ya, baris. baris, baris, ya baris, ya. Eh, berani lu. Baris lu sampai Ya. sore. Baris sampai sore. Udah bagi duit, Makan. oh, Pak, lu parah banget, emak bapaknya nonton, Rumahnya mana? nonton di belakang, ngarep-ngarep 2.000, Hei, lu kasih jeragan gua masuk. Ini gratis gua. Ngap gua, ngap. Gua belum berantem, ora bisa. Hah? Ora bisa. Lu mau berantem sama beklai? Eh, berantem jadi beklai. Sama aja goblok. Beklai sama pantun beda baru. Tolong. Ah, bukan main goblok lah, Bang. Eh, bukan apa-apa, Bang. Gua baru beli peci 4 biji, peci gua rusak semua. Karena main pan ini ya, palang pintu ya. Lah iya disiramin mulu. Bang! Bang! Bang tidur. Eh bang, tungtung ale-ale anak kecil nonton Gatot Kaca. Hidung lu udah gede, udah kayak rem beca. Eh jangan lama-lama. Enggak, gua mau lama, apa lu? Eh bang, di kantong tinggal gaji gimana? Kagak, kagak. Kantong lu tinggal 2.000. Kebohongan, ayo lu, mau apa? Aduh. Kenapa sih mainnya tamparan mulu? Pantun, Rong. Lagi main tamparan apa sih? Ih, sakit tahu gak? Goblok. Lagi kamu sakit aku. Eh, bini gua lagi bunting. Udah amat bini lu ini yang bunting, yang bunting. Kenapa lu? Eh, tar dulu. Ada gini nih, Ji. Apa lu? Eh, Bang, di kantong liga gaji gua habis kembalian dari warung. Iya. Langkah-langkah lu mulai kayak jagoan muka lu kayak kandang burung. Oh, tai dong. Ya, Bang, kanan tembok, kiri tembok, tembok satu, kehidupan jebol. Eh, langkah-langkah lu udah goblok, udah kayak tatakan om. Eh, Bang, jangan lama-lama. Perut gua udah bunyi. Oh, lapar. Enggak. Ketupat udah mateng. Sehat sama aja, Pak. Eh, Bang, kulit keong, kulit pekejot, kulit kerang dalam alu kebanyakan ngomong, kebanyakan baca, tunjukin dia. Buset, dah sakit. Aduh. Tuh kan. Kalau kaki gue kena, beneran itu, Rip. Bagus, kuda-kuda gue jago. Eh, tadi ada yang ngomong sama gua. Bacok Ipin dapat 200. Mau mampus lu. Hai. Ah. Lu kenapa ketawa lu? Minggir deh ya, minggir deh. Lu gaya banget lu baru mau satu golok setan. Dia udah dipoto. Gua biar dipoto lu aja. Ayo, minggir ya. Pinggir, pinggir. Pinggiran! Wah, Pulang kagak lu? Eh, pulang kagak? Eh, balik. Lalu, lalu, lalu. Bang Bacok, sini Bang Bacok. Hei, Ngapain lu? temen aku kamu jatuhin. Gua tanggung lawan lu. Panggil mak bapak lu, cang cing lu, RT RW lu, panggil ke sini. Lu berani lawan? Gua mau minjem duit, mau kondangan. Eh, nggak kena. Eh RW lu tahu sini siapa? Nggak tahu. Gua tanya RW nya sini siapa? Hei, gua bilangin di sini RW paling aman dah. Emang namanya Bang Aman. Eh, akar gigi lu panjang bener, Vin. Eh Bogjen. Kenapa bau gigi-gigi? Bang! Palmera balikin aja roblong banyak betawinya. Lu peci merah gua nggak perlu tahu siapa namanya bergerak ini, gua patahin tulang gua. Eh, jadi begitu. Ya iya. Eh, Lah ngapa? Kambing, kambing, lepas lagi kambing. hei. Oke, oke, dadah. Bye, bye. Eh, gimana kalau kamu maju ke depan aja kita nonton rame-rame? Dadah! Halo. Kami mau lapar. Ya Allah, besok lapar. Sama, saya juga lapar. Eh, Biarin gak usah banyak bercanda, Rip. Ya udah. Eh, kulit lu hitam, kulit gua juga warna hitam. Sarung gua warna hijau. Ya. Ini hari kita berantem, kita putus sampai makan jago. Wah. Eh. Motor lagi, jangan. Hei, Wes, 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 wes. Berat amat ini. Wes! Hei, Wes, wes, wes. Ya, ada yang minggir deh ya. Wes. Lalu di mana? Ini kan temen lu, masa temen lu ngecap juga sih, Tin? Lu mah bener-bener, Tin. Gua jujur aja, gua mau dibagi rokok soalnya. Bang, ini penentuan ya. Ada yang kata jaga bang, nggak jadi masuk. Eh, kameranya sebelah sono, muka lu pada sono. Ais. Eh, wes. Eh, kok jatuh aja udah. Lu curang banget lu dah. Ah, nyari gampangnya doang lu, Rin. Ya lu. Ya. Weh, orang kesini gua udah nungguin. Gua dibanting sakit, jangan. Bang, bagaimana, Bang? Abang punya jago dan kalah semua nggak boleh masuk, Bang. Eh, kalian semua luar biasa. Bang, baik bang, pesen juragan aja bang. Makan burger mereka biasa ini makannya dengan gue. Syarat pertama mau berpenuh masih ada syarat kedua. Masih ada syarat kedua. Eh bang, tukang laksa dagang yang malamnya motornya lewat pasar lagi. Iya. Juragan aja pengen tahu, pengen dengar abang bukan cuma bisa berantem. Juragan aja pengen dengar abang bisa pada ngaji. Bang, insya Allah kalau emang syarat kedua kudu ngaji mah kita bacain, Bang. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. إنا فتحنا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Bang, Baik bang, pesan juragan ayah cuma satu bang, mangga bukan sembarang mangga, emang gaya satu tulung petikin. Ya. Juragan ayah bangga bukan sembarang bangga, calon mantu seperti begini yang diharap-harapin. Ahlan wasahlan, besan bertarung hubungan. Alhamdulillah.